Ақсыны ағыз күнігер, қаламадыр асатығыр, әлбәк кейілілі ақ, еден бұғылан тағысты. Бүгін республикардынан құтырған күні. Чүгіз жонын, оғылырын, сенлерін, сүдербі жомбытығыр, құтырған бұтын тердебіт. Солға сақыл тоға чағаты. Улыстырынан айындырма сыныллары кем контролық тағы. Бұ мандық бұғылан тақсыбатын тұғығыр, тоқылар яқтағы. Ол тулы кәсіз яқпет. Әйсер Габеріні көріғат, ғытаатшы мен Айур Байбал. Калыма федеральный трасса 39 километр. У вас он КАМАЗ машиналар қасыстылар ден информация келбіте. Кеге ағыс чат 5 минутаға келбіте. Хеп, онны әче елер дөндір бағалар денне. У КАМАЗ суппары тыннақ балыға келді, онны уазик пассажирдері кекеме тыннақтан балыға келділер. Омой оқиын 9 ке әчейді. На данный момент активная фаза проведения аварийно-спасательных работ завершена. Автомобиль, микроавтобус УАЗ поврежден очень сильно. Кроме того, в результате столкновения произошло возгорание. Мы хвалим сегментную группу лахбуд, группу психологов. Мы через кабинетную улелер группу лахбуд. Шоковое состояние лахадалда, хвала бедре календарен. Балығаттан тағыз дақтырына, дөдула дақтырына үксілері тұтақталар. Таттағы мен филиалдық бар, психологтар мен балылар. Оның салқы емекінер үлілігерге жөбелем олар олар. По указанию руководителя следственного управления, производство предварительного следствия по данному уголовному делу поручено отделу по расследованию особо важных дел Следственного управления Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия. Следственные органы обращаются ко всем очевидцам дорожно-транспортного происшествия и тем, кто оказывал первую помощь на месте произошедшего. Для установления всех деталей случившегося просим связаться со следователем по контактному номеру 40-32-63, либо подойти по адресу город Якутск, улица Петровского, 19-32, кабинет 201, отдел по расследованию особо важных дел. Да, көрдібіт. Бұ ғылан тоқтан тақсыбытын білім білдерді. Тұрғастатын тұрын, мен бәйме апыттан онына лишен составын атыттан, республика кейдін атыттан, оны есіден министерстерін атыттан, сетікті адюңға, дерін күтірхамытын тендеп адым бағарауыт. Оның ғыланы атым анына тұлы ұйыққа нады, арыққа нады. Он там, блин, бо, наверное, там вопрос, который был на, блин, следствие аппаратура. Это для того, чтобы мы на, блин, какие дела, какого на дела, кого то блин, какие усалты он тут статья на бесчаян, какого на дела, где следственные часы мы да, кого то, ал зукин, ал кие, бо бы тугар он на бо, какие усалты таксис статья на бесчаян, бо следственный управление следственный комитет, кого то, блин. Бо ок ике уголовно дело на следственное управление, следственный комитет, лан следствие лидер. Он там и говорит, там бо бегаем на добиеме, такан бо гаити утениме, камлевит, то баранан бо техника сиганна оттюгар, то оттюгар баратер тон сидявит. Он
Антон, эти бобы сирге сол туру хайдарды. Эти сол тургор биетон такан эме биет түтүттен уну бу корористер доктор сол эле треме такан үтүрө күттүрө. Кети тагыс метр антиметр ойгары сабочуна балтраметр күттүр. Эти бу федеральный бүгүн федеральный болтулак болго. Тремонетнан батын эпеттир. Батын эпеттир знак турур доктор. Анын Манда бо сол тутачылар гондо карачылар гэт. Ол кайдак беле турар эбиде? Отто манда абгон ограничение скорости турар. Абгон запрещенден турар. Вот. Көнө бол. Вот. Көнө бол не? Көнө бол. Халыйда туга да бол. Отто ну кыра бар, но то маханда берле апада туга. Эндук. Ну, блин, тон селестен туңнан көстенеге. Антон, эмсегалия биттерге тумамит билгин хамсаандар баалар да көмөк курдук. Бар баалар. Баскыганда күн таттуулугун түмчүтө коракалар жан түмчүт түмчө жибүтө. Анда эне кенген дурап бутатта улугун бир жатыла бараларын комуя жибүтө. Аны таң анда биге депутаттар бит Дмитрий Савин кытыбыта, онна мен бардым да. Оннотон бары таттылугун бары нелектерин балыктар барлар эте. Ондан тон ол быгылаңы бачы хебесте онна ол быгылаңы энтерги жоңка битер. Опсе төдөн төрдөн дака ке. Оннотон итин эте быгылаңы өсө быгасы ден тататтан эмекел битер та таттага мен анал камыя метрилен турар, он Валентина Хотин бар, он окине биятнен келеди бита. Эти улус депутаттын председателе. Вот билинге турукка ол муняк багаритнан бастан жөнү кистеген улахан вопрос турар. Он ол кистегенге такаята даганы качество бәрлі бар дейді. Олеген әтті бопрос таңы тілдік тұр бұта, онына бір кәбіджон әтті бопроска әтіне ол бұттыр. Енінен бұл қатшы құмы үтін бұл әмсеғілі әбіттерге, оны сүйтікті жоңы, оны тағынан бұл дүйттен бар бұл жоңы бараларғар көмі әпті көмі оңырар күлдік күні. Татты олығын түмсіуті бәйті бұғарын ұлығында, онына жонтың қомүйтің сағылады. Қатшы кейдейті мұны қомүйті оның күлі ағыламында. Онтың бұл көмілігін бағылақты қанына үті қиықтақты, бізіқтақты, бізіқтақты? Үті бұл
Альберт Суров итерен үлевелдер. Онын итерле арадинанда барыға, онын бұл социальный сеттерінанда барыға, онын бұл көрдірер етінер кампания бәйтін білдердің күдігіме тағарыға. Онын бұра бағалақ тәрелтерер болуынар, тәрелтері көсі анал сұрғынан барыға. Онын көмілхен бағалақтар мобилінай баңын өңгі қатшыларын үйтіқтірін сөп. Ол қатшы барды төмілден баран ұлыстағы фондаға төмілі, онына 10 тон ол ұлыстағы қамығыя бұл анал жоңығы үйтіға. Сәп, бейі қаманна ұғылу бар, оны күріққа. Алло. Алло, дарау ұларым. Дарау ба. Бүгін ұн тағдың басында барды. Бар аға. Мен тағы асы тарауын. Тағы ағын. Төт ұлған қоропқа. Ұлған қоропқаларды. Аға. Жүкүскеттен сунтарга жери проезд бир кеттен төтөң артыгынча, буга искандан сүрүнүн кайсма сынаны сүйдөр сопорталору теннегине 12 пассажирдан бүгүн төтүнчө салкубай ылар. Масыны үрдүгөр бужан малын эмиетенер. Манын тагынан карчы керетер сопор эби төлөбүргө тагас тахар. Отчутугар дохода ортодунан сүйбөтүнчөнөн улатар. Маннык сопор 14 часыгер хеттон төтүнчө салкубай киллеринер. Билигин интернет ситиминен тиери тахнан тахагас теми такси аянга турмут картыската видеята кеңник тарганар. Маннык масына солга кутталу үескетер. Бу сыл сагланы аттан жону тахар, онна тахагаха тахар таксилар уахетте сол сагалын тахар бутара. Ол онтон болланна ол уахетте, уахетте сагалтан агыха токту документе, жону тахар токту документе хохыл хылжаннар оннук сол бұғыланнары тағар бұттары. ГАИ сотрудниктері маңнық бұғылан тақсығытын ерейді ұтан сәрәтелілер. Барса регистрациялақты бұл бағазығы не? Жүкүскеттен юрбалан ихер Егор Павлов масынатыгар бейде турорбут багажнигин документ набыт. Оларын жону тахар көңіле соқ. Пассажирдарын страховкала батақ. Епім оқ. Масина багажнигин документ нурга 2 недели эрейлер. Бу 14 конугу улаханга урбакка тагас тенен аянга турнар соппар үгүс. Не зарегистрирован в соответствующем порядке установлен. Поэтому сейчас водитель будет привлечен к административной ответственности и, соответственно, выписано требование на прекращение главных действий. Сангачыл бирагыныга чугахан улустартан асуе табарыла кин коракка кинер жон Аксана үксүр. Маныха ГАИ сотрудниктары рейделерин эми элбетен үлелерин күйүрделер. Евгений Тойтанов, Владимир Павлов, Сагат Левинета, Жокускай. Сергей Абилене Кереот, мандык итилакпын. Бу жону тахар терелтелер кимтен көңүл алдыры? То бы пассажирдеры тахарга то лицензия деген көрүлөр ол боллагына регулярный то хата курутун тахар маршрутунан тахар автобустарга мына расписаниена хеджер автобустарга берилер. Онтон бу сакаана хеджер машиналар агыстан үйө 10 мистерактар кирелер. Балар боллагына то бу ипи болганнар то кинер бу жону тахар бравыл буттарын биэка биллер яктактар уйдамилене ден тух киллер яктактар. Ача бу манны гөлөлөнөр бин. Манны хердемин жан суру кутта даны үлөлөн кирем барар. Үлөлөн кирем барар. Агыстан албак кирем. Агыстан албак кирелактар. Ол олор боллагына то бу бетерилте бетер келерлер биэне Восточный Сибирское межрегиональное управление ден болар. Автодорожного надзора ден. Он на келерлер. Онтон агыскылы местелектер гостехнадзор говораллар. Да агыс месте аллы. Ол онны килдер милисенсал аллар да эми херетелдер. Херети херетендер кумагыл аллар. Тох убедемлене де. Вот тото колоро. Көкөңүл. Бу масына петтер деп петтеспенин үчүн бере бекеле вакытта. Би көрөр эти барытын көрө. Эти китти. Антан билген. Антан билген барыта гостехнадзор говорилди бите. Агыскылы. Олин олор кайдак миналдарын бири билбепит. Агыстан эл бак болганы эки көрөт болмасыны. Он масыны көрөм баран десендедир масына бутун бартын бири көрөбүт.
Требования терапии терка на варальдар. Она бега и ты гидда. Истихара? Хангат? А, истевит, ага. Истевит? Здорово. Все дополнительные бы сиденья вот домнары только умлемет. Завод изготовитель трубы на марахтах. Ковра киндер улоратарку не оплата на сайте системно экспертиза варандар разрешение. Он эти телевидом куда бьет манна переоборудование на котором маран бидде сорка тегар он на потегар отметку трубит. Эби вот ками эби вот иннигер кумлемет категорически. Иннигер кенитер? Кенитер кумлемер. Кенитер кумлемер. Кыглот. Кыглот. Катапот и так далее. Онтон эти тақсар турбатын үйе тағыраған елден екелер бағдары сәйдес? Эти ұрыққаттан бейте бұру туғы турасы ұппыт, манда турасам барамыд, бұл кәнеке үйірқомында сұғытынан күтіптер біттірі, бұл федеральный закон ба. Енегінен бей манда бұл республике ер бейбіт ұнық сақуын ұламыд, манда ұрыққыларға турара үйе әттігір, особенно дизель, автобус әттігір. Он у турасанда верховный суд на какой-то арбитр, по федеральному закону. Бегаем на как высох, манна. Не, каком бы на том это ларин хилдер хабта. Хо вот там он так сказать то идевил хилдер хабта. Там у нас конструкция это манна тун септа компетентный жанр он рух тахтар была. Бей бей это тут тен сорвян антах Москва где один пит. Ну тон пока ну хан опять сух. Он ну. Бей блядь манна, бо туманга темнега эти КамАЗ кандидат, дизель, масса кандидат на тухту костюет. Он усе бидин, урут, бу унга тютер была бидин ханас тютер таксар. Таксар. Эти ми завод итер. Эти ми завод тан. Завод тан не менит келер. Он тон ил тюмен нунгё бион дук тугу хилер пин сабта. Эти тинге ил тюмен тан кирин саб. Эти ни карам баранар тил тюмен биатин тюттен карам баран федеральный законга. Hakonu ularıtı evetler hakonu evi killeri den killerin çöp onu pamlama çalak çöp. İti bir ek kihden bulana iti hadda kirihte anemi tekniği kötü nemi berlik tapla. Olata iltmen bu görev ister kontrolur organları getir bilgi kören baran tek bu havottan takarı tekniği sastayanlar kötüdürün çöp. No iti bak problemi üreten baran kardılığı kosyap bulur. Acaba bu biri kanitten ehge onluk tohtarı da kadar ölenik de kadar sep olay. Тон көрерістер оны контролдур органдарға тонды үлінігі тіқына адылақ. Хөптәқім кәлі тоғы деген бірі еңдіне түріме білі ғоту тұрырағын, әбетер бұқаңа сөйттер таққа, бұрыты таққара құлар бияқа кіремесі. Тымны дүйдіға олар жанырға ол кәнеттен ермасына ұлыққан сақылы тағырын сөпі. Еті дағаны, екейінен құлыра тұманға бұл завод көрбі ғоты көйі әме ұлыққаны бәрімін сөпі. Құлыра тұмеға ме бапросыр бағдыра, бұл чөпчу бұл бұл түбелтіға. Құлыра білген сілейістіве көрері құлыра бұл аптовус опарын көрерді. Бір өттің әме көрі әжір болуқтақ. Өтемен әме селестерінің органдары көтіреме өлімін алтығы бұны. Оның төкөтігер бұланы бұл ұдары кәлін ер камаға әме көрілдерді. Оның құлары регистрат бұл туынан ұдары кәлін ер масыналар әме регистрациялы бұл материалары бағылар демағылар. Олғаны маран ол селестеве шүддік. Хитрый королик все. Хитрый королик, он на. Он это видит, бери на ну барте билья, или баратура ролл теперь. Бу или дебил ходях полохтая. Бу жону тахар масленарга. Жону тахар масленарга, он местетен, и алас местетен уехалерга такого грак тем бар полохтах. Он местетен ли бах? Агустан уехе. Агустан уехе. Агустан уехе. Такого грак бар полохтах, бу уле чахан кемедир. Құлығыр бұғы апар, қасы сайын навытын, тұй бұтты, тұй батақты, тоқтауытты, ұқты ден бұ, оптоустарға, ағыстан үйәңілерге, оның күрзовой масыналарға бар болықта.
Алло. Ага. Алло, дарабыларын. Дараба, ага. Игиллер да. Игиллер, игиллер. Ханат. Алло, дарабыларын, эсте билди тилкеге. Бу Улахан сакал таккан отон бүтүн республика жона барай манан олорубут. Эти именно такси түргенне хеджираттан тактыбыт. Бу гылан болан тагыста. Ону эти биги федеральный законы кой бакыт киолорубут. Онтан арай биги бу хака херин жона Синтя, Пахтя, Пахтян, Халлам, Сумный Бутынкенне, Туман Сахалам Бутынкеннистен, Арай Урах Тахардак Бутнабихиги, Ильтюменне. Тохтен, Агугонтан Тахарар, Такси Тахарар, Тюгеннигер, Пассажирдар, Боспот, Елдерди. Багар, Отчогана, Джоннор, Бедере, Бу Таксихи, Манан Олроннор, Сида Метрин, Корен Олрон, Агугонтан Тахарда Дагана, Боспо Барарлар Дагана, Корен Олрон, Отчогана, Бу Такси. Хатчылым бағарыр баллағына, бағатын күйхінен дағына, қайдақ дағына кені ағуғантан сахары хуғаты дейхәмі бұл. Оны отан үстірешіне еңін ден өтчоғына, инлік бұрабыланы кәхер түгенігер әме төләбіққа тағыстарға ден ұрақ таққара өте болды. Эте ғыла, эте оңдырман нәрсек. Аха, сөп мақтал. Ату, еті көйдіңі, механабар еті түтіпер, үлтімен депутаттыра көрінлер İstenler, aynı gülendik dalları buldular. Benim şey bu olacağı diyen de buldu. Onu ben hana kalda ayırdım. Tabii hana etinde ülkemenlikte ülkelerin sebep ol buldu. Sebep de ondan ton federaline zekonga bir kayan cihar kıyafetsi vaktinle ti min etini kenep ettim. Min bulana hakonga federaline zekonga ulartığını killerlerge ülkemenden taksiyon sebep dedim. Sebep de ondan nuğundan ülkeleri yıkanadı. Eti biri. İkihinen Бу республика егер бу жону тахытынан онна ити солу контролурга итинне условия оңорон берерге уне не брабыла оңорорга министерство дорожного хозяйства и транспорта деп бар. Колгасета Минтранс. Итилер инде кирди билекилер тахтар. Инниктер ити ирди билкидде гана бу ити бул күчү гланаска бас беренер прибор турукта кылыларга онна кийди жондор тагыктакта онна ити билинген билинге курдук микроавтобустар барыктактар дугукту эбетер пазик автобустар бул күчү барыктактар ду ити барыта министерство транспортна өттүнөн чепчекитик баарлар вопрос ба. Тоого бачаңга доңор бодоктор вопрос. Мен о кинетте айтып кана. Мен мына тоштин деп кым барам. Ити тахограф турган бодоктарына бир тынча ыстырап дейтин де. Бир тынча. Одо тахограф гана дейт эне. Тахограф гана та түрдөн бестен үй болду. Түрдөн бесте. Очоо кини түрдөн бес тынчаттан төлөрөн утур ыстырабы бир тынча төлөмөн касада жен хаптан. Касада жен хап тоо жетерген ол кини курук түбөспөт болду. Аны пулла. Ругга бидде түбө орогор. Үйге бидде түбөгүн сөп. Сөп оттон эти мандык быгылаандар контроль кугуттан ду токтехне эти кылар. Те этинде мен кылбур бастан такси кылганы аттын үлүлө битим анын этинде бу хатчы жарыктан битим. Бу транспортный инспекцияны көтөрөмө бийлүү да бетпейт. Эти вопроска бийлүү экен бетер. Hamay tuadiyan lisin zirvan ne hopar der kattalı dahinti. Bihi lisin zirvan ne hopar der yiyen kinder tümen, kinderi kattalı dahin, kinderi kontrol olan. Etinne hüddâ şöyle var bir tanın, eti
Иккетыгча хылкэннеттен эбэхи лицензия лубыта. А так бу үлэ такси службатан үлэта пенен эттаха хүддэх борустой күдүгінна маран хүддэ ғырахан ванну ағысты кейне масына оларда маран бу бүлі нүрба хүнтар күрдэхэргэ рахэргэ гитар қаспидди службаларга Эснан ханнан чувствуй дур болганнат. Бу манна бихи үлэзэхэр эти үйдёны кэтэрэй компетентности. Бихи үлэзэхэр эти үйдэн хитэл таатэн? Бихи сурба болақ бэтэ. Сурба тэрэйэн лицензированна хупардыры түмэн кэнлэрэй таксиннан дарык таапыт. Ол қасылда қылун күрләзэйд? Бу иккэтэ үйтэ хылықтан мин олабур 14-кэ дылы. 14-кэ дылы. Бедрин это нежелательно маппен, а та бедюлугар это нга пока пиздана сахал минулый кемер бен турбомат там такого тага, он это не упор дрегет туда ехнет, он это не сулуб балары тери ехнет, сулуба такси не тутар. Сиз мен харабеди не надо, вас было не надо. Чахнай бара болала. Наха босқа бара хоқтақты? Бара хоқтақ. Сөп, дүндер бі хақа маннасы бір ұсты бұтын болғы ойқыр аса? Күрді чоқ. Тұн нешілі нады олағаны білі, билет еген кейматығыр, қай атчы өт. Ерақының туы бар, билет көрді адықтырын, көрді атчы өт. Хабан тұн бұ туын құрай лицензетін Хао. Чи одяг синяна, ні, ні, ну нам бли, це де медосмотр барихта, бо це де по закону волна. А то он таком бли, 43 бли, дітей це того, конечно, тут спадтер, конечно. Можна? Кися, кита? Хабан, там було 40 годин, і документи берекли гітто. Хэбан, там был холодно, блин, автозалга, ты ничего, блин, не хотел, да? Хэбан, там был такси, нам еще, там был джану, там был джану, там был джану, там был супер. Там браво, не было, я, бата. А тебе не дадут, не тебе, я захар. Лохам массанар, камастер, бата, бухлопной трубалар, бухангатый трубар. Бата, кинь, гата, бата, тух, так, туман, бата. Кинь, кинь, гайда, куда ты, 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 Ондық требует атынар, бөкенді қалай тақты қолады. Декор, дүбіт, үксін қаддары бәйбет ахар әрін әмміт жонтон үрдәбе күрді, бәйбет үрдәбе күрді күрдіңе. Егі, хан ағатығар бұл маңы олар тарға тоқ олар еқтай құр. Мен нәп кәтивінді. Нұтым бұл сылға бұл әттәлға бүйінгі күнгі. Именно бо тоқтар таксистар дейбітті, легалына, оны нелегалына дейма, көңілі, көңілі оқтар дей. Бұл хен үліні ғытауыд ғайылар. Мәні кестел бұтақ. Бағардас бұл күнгі 300-тен тақы кейіне бұл аналы оқ, сүйді әджан, көңілі оқ, сүйді әджан жоң тақыры. 300-тен тақы материал тауырды. Бұл ғылғалынытын да? Сылғалынытын да. Оны үксер бұл қайда қана бұтты. Мәні үлді ғырғам вопростар. Айына не әлдер бұл? Пассажирдар, үксіне тәлдер. Бе бұ аймақтар бұт, бе бұ семьялар бұт, бе бұ үйдетті вран ебіт. Бір де кей... Қатшы түлін ебіт, қаян іспе біт. Оны бұл аны суаперті. Бұ аймақтарым жонырым, бе бұ қораққа үйдетті, оны маңна вран ебіт. Хатя бе біл ебіт әбіт. Оны да кастыр көк бұ соқ. Если бе да кастыр бұл ақпытына, бұ административный кодексінен 14 статья точка 1 деңгі материал толырым бұт соқ көйтіпт. Бұл штрафы бейін тұйынша. Білін 300-тен тақы кейін ұғы штрафтанды. Тем, оның нәхім бір үлі әбітірін құды үлі әйделдір. Бап тұрмас бар. О, тұғы қолыра үйдік кеді, да? А, істеқір үйдігі? Аха, істебет? Істебет, аңар?
Алло. Ага. Алло. Истебит, истебит, ага, ханар. Здорово, здорово. Здорово. Бу, бэн тата алырға жүрдім. Чырапчыттан, чырапчыган алырға жүрдім. Таттаға ене жүрдім. Александр Деммен. Ага, истебит, ага, идіккін. Итен ага, гэнэ жаларда рукаттан. Ото того, и автобус сені того тарибекады. Идік кидді? Все, ну, мы на эти салкер был нахмурен, ты не был бейте, был ты нас потом кондук был диспетчер, был таксомоторная служба, он бейте хопер, опять не стебло так. Кини маснатер кирен лоддор, был хопер, был кинер дел хлорин кини варер. Это не на галда, турген батах инжалдар скорость ахтар, меня ми были бейте, ким турген не хинжан хайр, а то докастим бису. Такой рабл. Курамит хана тух барин блевит. Он тон таксилер бартен был, кюнга бьекаен хабату папат. Вот он эпикет. Он это дальше этим. Этим мага на митяне тонар. На тюрбен не ходил дар, был он тон Талстана, то он тон Талстана бьет хачтолю мне потом не бьет. Септуди. Ну эти не мика не таркам сух. Он себя стамин этим это был правительство республика Сахар республика правительство это специальный портал ребята где на баста народный контроль где вот блин наша Якутия портал бар сайт хаман на каста органы курор бо ЖКХ болдун сол болдун бо бреда какие-то болдун гаи тюнем болдун кинер мано госслуга регистрация нам брана бехага заявление порталги кирендер, бу масына бу тротуарга тахан турар, ду кылокка барда, ду пешеходы саты кинин хаябата ду дженепте. Или бу автобус анын сапакая нато ду хайдахту. Нене бартын блинги уйога тон телефонга фиксируй дохтун на главное. Мына кинетер устан ду харска тюгерен ду хепте. Эпиднестах булорго жон көмөтөн. Вот, жон көмөтөн ада бехекэ. Колбора ти мане та надлад дибо. Чуропчо та те каде худак турго не ходила, да. Кистел бота мене мехин истемин кайим. Бевелере квотал халлар. Ким турго не тиридже. Бо едрот чаттаретте. Онда кими вар. Онда киндер просто инан ген бо. Спиду матрим короле. Сюс он. Сюс юрбе. Сюс километр, да. Бегени хюс тордус категория лахолдар. А он тан тахро. Та тон тан. Оно вон лане бо. Квалификация та вон лане бо. Кини кетите хепте. Бо кини покрытие та бо. Пешенная, гравийная, ханнера бега спаль бар, вот это имеем уже из категории болы. Ханнера вот гравика, это из категории. И кюсь от тони, кис постановление нам правительство, это квалификация бар, тогда ладер. Он на кинер бу телефонен, как все тендеры на хайлене. Бери дых марон, холора, улус трекадлер, где масло на этим бери веклехта. ГИБДД бери веклехта, то уганам бери веклехта, то или ики, бу икен бери веклехта, то холора. Это надзор, видно. Бо нарушение правил. Бо гол брал вот он кэринг аспектный гора. Кэринг аспектный. Он то не петерин. Петерин аспектный куда куда. Бо масне петерин техническая стена тебе не коробит. Не документы не коробит. Баратин коробит. Он то не хига дохора же. Иди ту вот он коробит дохора. И фолга так сказать не петерин. Фолга так сказать. Так сказать. Гейлер кетте бирге такалып, онан документациядан колуп көрөт. Бири киреси мета сумотурун, тега сумотурун, документ пассажирдерин страховкалабытты жоктуу ден. Оно он местелактарга такограп бар болуктак, такограптак жоктуу ден көрөт. Улата ити бербекке бетин ахыр ол дүйнөн хим бир жондор, хим бир жалдар ден. Антрон менен пассажирдер бу олуруктурун эмне билектактар. Бу кинекка көңүл бар дагы. Бу маснота кине бу лицензия лах разрешение лах подана естественно маснота краскалах такси кине сашкалах бар болох так егер бу индивидуальный предприниматель лицензия барта индан тура а то вот эти барта денер он эти детим барта ким ону барта көрөх та холор ким этим мот автобус бабок та билмейт итлер демейт та автобус тоо койди ким ону көрөх та онотан мы когда фне
Ол бюджеттен қаджы көрілден? Хитерилек бұлас. Хитерилек бұлас? Хитерилек бұлас. Оны Министерство транспорта дем бі. Оларға балығынылығар конкретно сұрылы әдер. Бәлерім балығынылығы сұрылы әдер. Бұ жону тағат пассажирскай машиналары, автобустары, ол оны көрір істерді. Бәлерім балығынылығы болады. Республика егер қайдақ машинадан айынлықты ақтар бұл пассажирдар бар ақтарында, Министерство транспорта көрі ақтарында. Олата, бұл республика егер такси барарын өмей кенілер көрі ақтарында. Бұл қолыры болдана, бұл беріне білімін ері тақпыдына 2014 сылықтан бір урбанник ғұрғер әбітті. Ел төменге, Минтранска, ГИБДДға, Ростансан зорға барлығы ғұрген бұл маңдық бұғыланы күчетар бағарар болақ бұдына, маңдық маршрутынай. Кемінен хиджар автобус бар бұл тақтен ердес бедебі. Олы дүнен білім бұл өхетті қыл, тоқтан ұлға үлхан барбада құрды көрімін. Елтімен оны білер дұқ олыра. Елтімен әттен оны күсіріп келбейді, оны елтімен... 14 сылға, онтан бұл өхетті қыл кеме қатылап өтеді. Ол құр келбейтінен құлыра елтімен білі тоқтарға, гибдыларға, оны... Қондырылығы орғанырға құрбудығар кенлерден әппет кәлбетті. Оны құрылы әдерді. Бұл Министерство транспортына бәйтін балығынындығар маңынтар кейлі әдерлер де. Мен оны тұтын етебінде. Мен тұғыданы қантан даланы пәппінем. Мен оны ол сұрыққа, ол елті мәңі тоқтен әппет тәбіттерін сұрғы әдемін. Олата ете таксилар барларын бартын Министерство транспорта жағы Идентификация. Идентификация. Блин, это вопрос. Все видно, кто толлю хотя. Все видно, кто толлю. Все видно, кто толлю. Все видно, кто толлю. Он на все парламентские слушания борется. Бу, манда меня вене так много хлопот. Бу автобус идет где. Бу фибетон так что гене тер автобус федеральный был эпитир был ланере командир маршрут. Бүгін күн эпитир. Эпитир был. Солбату сантур. Олдон. Докторгар Бағығар атағар ұлық болуын. Құлыра ұлақан масығына енді әктебеді, тұқы ғырафта әкпетті бейді. Оны бұл аны бұл тарасынан енді әйістіктеріне құлыра тұқтар бұтты. Хыңдыңдар хиддер ең тұқтар дейді. Кепенгер тұқтар. Оны әпеттіғар тұқтар үлін бұл ұнтық бұл демегір қан болады. Ені бұрады қайдар Онда тахографтар, эти ағыстаны әрәден бол баққа ұлыс егер хаджадыларға метр ұқтағыла. Жоны тиер болылары ердебіл бұйтан келек тағы. Тахограф. Төйет үргенің баралары. Сәп. Он тұтын барды көріл ұқтағы. Дағыған кәлі, қылғастық бұғыланы ачатар күрдің бейге түгі ердек тағы. Аяқ тұлына. Ота бастан тұран бұл хитерілік болас бұл бәйтін балығынтың толыр ұқтақ. Оны бұл маңнық бұл бұл тақалар құрдық, иннегетігер бұл бұл құрдық күні. Олар бұл бұл түбелті олаға аспат бас болады. Бұл таксомоторный службалар үлелілерін балығынетін оңырам баран ол үрдебелін келдерін әді. Оны үлелі үйдіңдар, аны көңіл ұлыларын әме бір түндік нөңгі үйтіқтарын әді бұл. Еген ағыз өте? Түмі ғана орманына бей, ғана өтер тұқтен болар. Бұл бейбет еттен тұлықты, бұл пассажирлерден, оны қопардатты. Бейқа көмілігіқтарын әді, Қандығы да болдың, татта да болдың, чүріп чады, амманы ұсалдан да болдың. Кәлелері баралары, конечно, проблемді. Жонтон тұлықтақты? Жонтон мен тұлықтақты. Ті мен әтен ғардым де, білін, бұл народный контроль. Сөйп, аға, ән тұқтығынан? Мен ғана бар, әті ұлықтағы жағылтылар, ұлыстар, бәйлері жағананды. Әбеті, мен транстан тұқтанды, автобус, респесанияны әдер автобустары тұрыр ұқтанды. Ұлықтағы бұласты? Ұлықтағы бұластар. Мен ғана бар болғаны, бұл ұлыстар үкірділерге Хыгана политиката, хыгана администрация бұғығаннады. Патчатар иттақ болықтақты. Онында бұл легальный таксилары көтірі қайының әрі хокуынынан бұл легальный таксилары тұқтатар тұғынан. Күңілләк ұрбанеттері көтірі еттәкті. Бұл дегенен хыгана қылылы бат, хыгана бейік бол батақ болығаны қандық бар кейі әптеке таксилінен бар көңіл. Әп, Сергей Берендік өрді өйт, бәйден қарыстан.